праздниклы кутскон сётӥз калык эктонъя «Чебеляй» студия. Егит нылъёс но пиос нырысь кырӟанэнызы ик мылкыд сётӥзы Лудорвае люкаськем калыклы. Эктонъя дунневыл «Мост» фестиваль укмысэтӥ ползэ радъяське. Кутскиз со удмурт музъем вылын, собере сюрес мытӥз Эстон, Карел, Швеция кунъёсы. Таяз радэ но празднике лыктӥзы финн-угор чыжы-выжыосмы. Ӵектослэн одӥгез кичӧлтӥсез — «Чебеляй» студилэн кивалтӥсез Наталья Чиркова. Он проходит в виде лагеря, когда молодёжь разных национальностей, разных стран, они вместе живут, они вместе репетируют, мы вместе учим танцы, и весь досуг тоже проходит вместе, и в итоге мы выдаём совместный концерт, совместную концертную программу. И уникальность этого проекта в том, что ребята разных национальностей танцуют вместе. Допустим, это может быть эстонская девушка и удмуртский парень стоят в паре. Калыкен огъя эктонъёсты пуктӥзы Карелиысь но Швециысь хореографъёс. Куке трос адямиос одӥг мылкыдын ваче ке кутскыса экто, талэсь чебер суред ӧвӧл ни дыр. Мыным потэ со туж тунсыко фестиваль, малы ке шуоно, татын люкасько вань финно-угор егитъёс. Соос ог-огзылэсь дышетско, ог-огзы куспын верасько, ог-огзылы мар ке но дышето, возьмато. Мон малпасько, та проект азьланьтӥськоз но паськытомоз. Выль егитъёс лыктозы, тани мынам но вань куд-ог малпанъёс, кызьы меда та проектэз паськытаныгес шуыса. Мон малпасько, одно ик та выллем проектъёс, ужрадъёс ортчытыны кулэ. Мӧйыосын, егитъёсын ӵош пыдъёссэс выртӥзы пиналъёс но. Мар веранэз, таӵе праздникъёс чеберлыкен тодматскем сяна улыны мылкыд но сёто. Мыным но та туж тунсыко, малы ке шуоно, со мон ачим эктӥсь адями бере, мон яратӥсько эктыны. Соин ик таӵе одно кырӟанъя ӧвӧл, а эктонъя гинэ нимаз проектъёс кылдо ке, мон понна со туж бадӟым шумпотон. Малы ке шуоно, кырӟанэз дышетыны кылэн секытгес. Нош эктонъёсты, выросъёсты со туж капчи дышетыны. Тани али гинэ эктыса потӥм но, туж капчи ваньзэ эктыны мон понна. Фестиваль йылпумъяськиз, но сюресэз азьпалан на. Вуоно арын со ортчоз Карелиын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.